Mi ni nɛn bɛ ci dap kɛ gat dhol. Ci dap kɛ gat nyal. Bɛ ti jiäk bɛ kɛ tuɔk kɛ mi la dee kɛn ni nhiamdu. Yɛn dieth cia kɛ bi luek thilɛ mi jiäk bia lar kɛ. Ɛnɔ. Lo rɔm yɛn kɛ ce̱tkɛ dee nyan tɛɛr. Rɔm yɛn kɛ ce̱tkɛ tuŋ ti bia kuɛm. Kɛ yɛ gua̱th dan a cikɛ dit bikɛ jiɛk bi kɛn kɔ lat. Na bi wä lar rɔ gaat, cikɛ na dhal. Gaat cikɛ na dhal ci cian din cɛ na cuɛ. Kɛ cɛ gat cɛ wiara mi dit kä cɛ ŋut bä wilan ti jiɛk. Cɛ rɔ dɔ wä lat kä kuaŋ. Nɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi rɔɔdu bɛl. Gua̱a̱th dan ɛn. Ci ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciaŋdiɛn ti dhal. Dee tëëdi. Ci gat ɛmɔ cɛ jiɛk cɛ kɛ lät. Kä ci gua̱a̱th i̱ dan i̱ dee ji̱ luɔth kɛ jɛ. Gua̱a̱th i̱ dan dee ruac dee liŋ kɛ jɛ cɛ wä. Cia gaat cia kɛ ŋi̱i̱c ko̱o̱r dee ka ni ti dee rɔɔdiɛn luaŋ. Cia kɛ ŋi̱i̱c ko̱o̱r dee kɛn tekɛ nhök. Cia kɛ ŋi̱i̱c ko̱o̱r tëëkɛ cieŋ ti jiäk ti bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in bi. Gat ŋi̱i̱c dee tuɔɔk jɛ mɛth. Aŋot dee kuɛ bi lar ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ jiäkä. Tëëkɛ cieŋ ti jiäk ti bi jiäk rɛy tɛkä. Duundɛ ɣöö gatdä kiɛ nyaatdä ɛ ca̱ru a ca jɛ naŋ kɛn tɔ̱tɔ̱. Bi gat bi ŋi̱eecni kuɛɛkädɛ kɛ ɣöö jiäk kɔaŋ. Gat bi ŋi̱eecni kuɛɛkädɛ ɛn ɣöö jiäk tap. Gat bi ŋi̱eecni kuɛɛkädɛ ɛn ɣöö bä jal kɛ mɛn thi jiäk cɛ mɛn ca lar kä Baibol bä bi kuɛnɛ. Jɛnɛ mɛ tuɔɔk. Gat mi ci ŋi̱eec inɔ cɛ ti jiäk cɛ kɛ wi̱i̱ a lätdä. Duundɛ mi ci gat cɛ mi jiäk cɛ jɛ lat kä kɛn i̱ luäk kɛn i̱ käcikä. Aŋotdɛ kɛ kuɛ ɛn gat mi bɛ piith kɛ buɔ̱m wi̱c. Gua̱th dan a cɛ di̱t ciɛ bi lɛ luäŋ. Bɛ cu tekɛ decision kɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti dee tëkdɛ dee jɛ bath kiɛ dee tëkdɛ dee jɛ yal. Ɛn ɛmɔ bɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ gat ɛn bä cɛ lat bä cɛ bi lɛ nhɔk bänɛ. Bi gat ɛn ba riɛk kä ji̱ ba nɔŋ ni ji̱ riɛk. Bi gat bä wuni kɛ dɔ̱ŋ dee ra cuɛr kiɛ gat bɛ di jiäk ɔkiɛn ma̱th kɔaŋ bɛ cu la̱th jɛ nhiam. Bi di jiäk ɛlɔ̱ŋ bikɛ tuɔɔk kɛ kɛn ni ŋi̱eec ɛn gat ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee jal kä jɛ. Kɛn ni nyuɔth ɛ guan wä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɔ bi raan bä rɔɔdɛ ti̱i̱t. Bɛ ta̱a̱ tëëk bɛ jɛ kulɛ wä ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱mi bɛc bɛc bɛ kulɛ wä miɛr kɛ kɔrɛ ɛ ci run cikɛ wä. Bɛ kulɛ wä lar ni ɣöö cɛ run kä cɛ kɛ yɛr la thuɔ̱k run tɛkädɛ. Gat ɣöö dee enjoy, dee enjoy. Nhɔk jɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee raan dee lɔc dee tɛth ɛnɔ. Tɛth lɔaac tëëk dup ti ŋuan ti ti thi̱n. Tɛth lɔaac dee ri thi̱n gua̱th raan ti kɛɛl kɛ mäthni kɔ ce̱t ŋa̱r yɛn kɛ kurɛ. Ŋa̱r yɛn kɛ ŋa̱r ti gɔw. Ti yɛn duel gɔ̱r kä yɛn mäthnikun muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn. Lɔcdu bä dee tɛth bä mi ti kɛ mäth bä dee yɛn muɔ̱ɔ̱ŋ bä ni kɛ ruacni kɔn na ruac kɛ kɛ. Lɔcdu dee tɛth ɛlɔ̱ŋ bä mi kuɛni Baibol kɛ tëëkɛ ruacni ti gɔw ti ca kuɛn kä Baibol i̱ tëëkɛ history ni ti dee gat dee rɛ kä ŋa̱c. Dee gat dee ta̱a̱ŋdan ɛn cieŋ na bec kɛ jɛ nɛy tëë wal cu mɛn tämɛ dee kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö nɛy diaal kukɛ lään kɛ tin kɔn tin ciöt yɛn lan wal nyin ta̱a̱ŋdan ɛn kun a lään kɛ jɛ. Duundɛ mi kɛn gat kɛn i̱ ŋi̱eec ɛ bi lar ɣöö ci gaat cikɛ na dhal. Kä ji̱n ɔ ji̱n dieth gat kɛn ɛmɔ. Ti thi̱n gua̱th i̱dan i̱ pi̱th gat ɛmɔ mëë pi̱th thi̱n ci diɛɛr kɛ jɛ ci luäk ci jiök i̱di rɔm ni jɛ. Ala tuɔɔŋ. Dee gat mɔ daa ram gɔaa di, kä dee future daa gɔaa di, bi gat mɔ ba kui̱ny. Bɛ di jɛk bɛ kɛ mɛk, mɛni mɔ, bɔ kɛ decision ti jɛk. Yɛ lar nɛ mɛ, ala parenting kiɛ ɣöö ba gaat, ba kɛ pi̱th. Ci nɛn du kɛ jɛ kä rat diɛn. Ji̱n kä ruaadu ji̱n ram dan la dieth gatdä. Duni ɣöö riɛk jɛnɛ, mi ji̱n ram mi mɔ, ram mi dɔ̱ŋ ci math kuaŋ ci tuɔk kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ji̱n yɛn ciek dɔ̱ŋ mɛth yɛn. Kiɛ dieth tɔ̱ mɛth kɛn kɛ kuaŋ rɛy gan. Dhɔr mɔ la jɛ.